Hallelujah. Tini ang norokno kaisa kokno sanani muchungo obong ke knowing Jesus. Jisuno sininani. Knowing Jesus amo belai ken important. Jisuno sininani chini langmawo amo belai ken important. So ni Kristum takuk tei bukuk rok Jisuno sininani aba Jisuno ang sinio nei sanani ngke ang bobai kok sawi datong. Ang salbrum bobai kok da salai. Salbrum ang bini kok da khana. Salbrum ang bo bai baksa himai datong. Salbrum ang bini dagimani lamate himai datong. Amose bela important. Ke faidi tini obno tini kisa sukrubui bujinani sesta khlelewanam. Chung elambago porikonugo Luke chapter 9 verse 7 to 9. Aro chung porike nuk nai. Tei oro tini ang norokno singmung tei uttor obose phaidai tini. So Herod Jisuni kokno khnaka Jisuni kokpir mano khnaka bini soidomni samung khlaimano khnaka hamiano hamrmano bo khnaka tei Herod ni bokrogo kaisa sumung paika o Jisu sabo a Jisu sabo bo boroni faika bini bufaba katni samung kainai diba bo o carpenter ni Paiphlaiya diba nei bini bokrogo sungmung paika Herod ni sem obahino Peter tei chonghorok ni bakhaw bo sungmung paika sungmung bo obono borok jepru tuitei thangai tongpru nobarwati phai borok ni rungo tui habai borok ni rung kelekti ngai tongkha apru borok chungno masiri jadi chungno muthang jadi chungno basiri di nei borok chiri khok laika apru Jisu bachawe otuino damrokha atui bo kecang ngai thangkha tabuk sungmung abono je asagiri rok bo boni bakhawo bong bokrogo abono sungmung paika borok sabo tuibo bini kokma khnao nobar bo bini kokma khnao te wa tuibo bini kokno ma khnao tamo bo borok ni borok Chuknohani borok da naka sungsari da bo sabo angkha nei borok ni bakhawo sungmung rok paika obahaina chini langmo bo sungmung rok tongo tamni bagi ngangke Jisu sabo bo boroni bono tangai chenga sak tabo khulumui tong tamni bagi bono asuk cheng baju lai tong tamni bagi bini mungno tui asuk ke cheng khatong khaja ke tong thok lai tong nei jorowo sungmung rok phayo soni Kristum takuk te bukrok tini angno rokno sungnamu chungmani ke abose Jisu kothuma kaham piri tongpuru baksa bororok omohai hinai prasno khaika bini tani thangmale tebasi problem ungshiwo tani bagi ngengke joro baksa borok ni wansokma tongo apru judai rok Israel borok borapru room songbai satok pitok khlaijaki tongo boro room songbai sason khlaijaki tongo angka boro ajoro wansoka masiha angka ke room bai choba khlai chungno phiok nei bose masiha angnai nei tani bagi ngake chung semai kecamo porikenogo Kaitor bini borok no rohoro bisas klai borok ni kena arino mechenno te kena arino sukrubui mechen sogai borok no keplai klayo so Israel ni bokrogo bo obono wansok ma bong bakhaw obono kaisa poito borok ni masi angkanga ke sengkrak ake phainai bo room sarkar no mechen nai bo Israel borok no phiok nai amo haini borok ni mentality tongo pia Jisu kothoma kaham piri tongpru Jisu Kaitor ni kok no piri hamiano hamroi tongo bini samura kabangma khlai tongpru apru je nukha je amo hai ingkha bini thani phaine rok tebisi problem ok klai tongsho room ni borok webo face ki klai jakha tei sadukai farisai rok webo face ki klai jakha je Jisu ni logio phainai borok ekdom problem bo se klai tongsho ga khoroksa borok Pope Francis no sungka koroksa borok Pope Francis na sangka aboka amohai nei sangka why does Jesus create problems koroksa borok Pope Francis na sangka tam ni bagai Jisu Kristo problem no create khlai apro Pope Francis abona hai nei rika you can meet Jesus he reply bosaka Nwng Jisu bai malai mangla without having problem Nwng Jisu bai malai mangla Bosaka nini langmao problem kering ke Nwng Jisu bai malaye mangla so ani Kristum takuk bukro okok belai kena wansok jaknai kok if you want to have a problem go the way that leads you to meet Jesus
nini ani langmao problem phaikang kangke a problem chungno Jisuni thaniwo lead khlai tlango Jisuni thaniwo tlangai thango tamni bagai gangani Kristen taku bukro o sangsaro jasa problem jengjal tongmani aboni samadan sudu kaisa se Jisu Kristo bini bisangtei simise abo solution payo tei keboni bisangtei solution paya abo bagin Kristen taku bukro judi chini langmao problem paya angangke chung Jisu bai malai manya yaba Jisu bai chung krenggai manya so abo norok bektigoto norok wansugai nedi norok ni langmao neng bai ke Jisu no yachaka neng tam ni bagi Kristen hapka tamu tong ni testimony neng wansugai neke kabo nong naije neng agi Kaitor no maya sini sekang belai kosto problem jengjalo tongmani neng Jisu no Hamjakma ni yagulo a problem bai solongka so therefore a problem ni bising tino chung Jisu no manka praise the Lord hallelujah then all kinds of problem will arise in any case you can meet Jesus sitting in first class or in quiet and peace even less in a library Jesus can meet only on the route of daily life so ani Kristen taku bukur orobo tamu saka neng ekdom first class ke tongka first class ke neng tongoi tongong ke neng Jisu bai malai mangla tegi sengke neng ekdom khaksang ma ekdom kecang ke neng Jisu bai malai mangla tamni bagi ngke elambago o kogo sejak tongo Jisu saka ang hamya rokno hamrena sipayo basi jak rokno ringna sipayo jengjalo klai tongjak boro rokno ringna sipayo hamya ni bagi se doktor nanggo kaham ni bagi naya so ani Kristo ni takuk te bukro Jisu Kristo oro kaham ke bosai reka je ang osung saro phaimani hamya rokno naina ni se phayo basi jak rokno ringna ni se phayo so ani Kristen takuk bukro jodi sing comfort ekdom kaham kereng langmo tongkhangang ke sing Jisu bai malai mangalakno so aboni bagi ani Kristen takuk te bukro Jisu no sinina ni bagi tamu khaina nang abonu sing norokno sanani nayo sing Jisu no bahai ke sinina ingang ke a problem rock ni bisingti bo chung Jisu ni thaniwo sopayo problem rock ni bisingti chung Jisu ni aro sopayo abo belai kheno hoito naragdi taki sangke chung bahai ke Jisu no sininai bahai ke chung Jisu no sininai ngangke moito naragdi ani Kristen taku bukro mothani phringmung rok tongo pastor engteng catechist engteng father engteng bishop engteng borok ni a phringmung rok ni bisingti chung Jisu no kaham ke siniwi mano te Jisu no sing kaham ke sawi mano praise the Lord hallelujah so abun begang tabun no no take sa kokno sanani muchingo we need to know Jesus by conversing with him chung Jisu no sinana nango take sa ngangke bobai kok salaimani ngka tamo bobai kok salaimani abu tamo ngangke ke bobai kok salaimani abo bobai malai mani ngka abu tamo ko surima amo belai kin important sini langma wo sing surimung tongani nanggo a surimung bai no chung Jisu bai kok salayo a surimung bai no chung bobai kok kaham hamya salayo te ang bektigoto bini kokbo khnabui mano aboni begani Kristen taku bukro neng sak Jisu no sininani ngangke Jisu no saimanani ngangke nini ani langma problem jengjal phainai no but a jorobo neng Kaitor no surina nangnai Jisu no surina nangnai neng a Jisu no surui tongkhang se neng bobai kok saimannai tai neng bobai baksa nini kok rok share khlaimannai tabuk if you don't pray if you don't speak with Jesus he said you don't know him neng bobai kok sayam neng bono suriyam ngangke neng Jisu no tse siniyako Jisu no sininai borok bo Jisu ni thani suriwo te Jisu bai kok sawo bini kok thai porimani bisingti surimani bisingti amo belai kana important praise the Lord hallelujah amo bagani Kristen takok te bukrok ang tini norokno tamno kok share kana muchunga ga abuse Jisu no sininani bagai amo belai kana important chini Kristen jibono abo ngangke ang norokno saka nini ani langmo problem jengjal lok phainai hapana a problem jengjal obo chini langma ni bai kaham no obo chono Jisu ni thani se tlango te Jisu no sinirna ni bagi se abo chini langma rogo phayo abo ni bagani Kristen taku bukrok norok o kokno khnawi tong norok share kadi je nini ani langma o problem phaikangangke apro chung Jisu bai tebo krengna ni nango tai je borok Jisu no mainya khurok borok ni langma problem jengjal lok phai tongkangke chini poito khlaina ni responsibility je borok no thangai sanani Jisu ni thani phaidi
Jisu nono a problem ni fiak nai. Tani bagi Jisu ni tani se a samodan tongo. So ani Kristen taku bukro abuni bagi ang tini norok no sana muchungo. Cheng poito khlainai bororok cheng Jisu bai tongo hnai sakang angke abo sini tani go suri mung tonga nango. Tai neng salbrum brum bo bai kok salainani nango. Tabu kethang borok cheng dol kaisa kok salaimani hai cheng mo haino Jisu bai kok sana nango. Sini Jisu Kristo kethui Kaitoria. Bo Chuknohani sima asugui tongnai Kaitoria. Bo chengbai malaina muchungo, tai chengbai kok salaina muchungo. Sini bekhani kok bo khananai, tai bini kok bo chengma khananai. Tabo oro kaisa problem katamo ani Kristen taku bukuro. Cheng joto jorawono Jisu ni thani te simi suriwo sano sanmano tongo. But why sapono kecang ke sering ke tonggai Jisu nengano tamo sananai ang abu se khanana muchungo nei ke bafono omahai ke khalogai nasing nai krei. Jisu kok sana muchungo Jisu bobaya. Ani Kristen taku bukuro sini Kristen rokni most problem obono je sing Jisu no simi se order ruwo. Subrai Jisu ane nok pari redi Jisu ano naituk redi Jisu ano kaham ke tondi Jisu ano rang puisa redi Jisu ano hai redi omahai klaidi. Hapono Jisu neng ani bagai tamo khaina nai. Subrai ani bagai ni muchung ma tamo ano neng sadi ni kya obono sanai krei. Omo bela important je ani Kristen taku bukuro sing Jisu ni kok khanana ni nango. Bobai kok salaina ni nango. Jadi neng koroksa borobe kok salai neng simi no kok sai tongo ngangke nini kok no khananai borok bobo bin bakau thase se kok sana muchung nai. Hapono bono jora serele yang ka bahai nai. So ani Kristen taku bukuro omo bela ikin important je sing Jisu ni thani suri nai pia bini kok no cheng khanana nango. Ani Kristen taku bukuro tabuk amo susung mongangke neng salbrum brum Jisu ni kok no khanawi datong. Salbrum brum neng bini dagi mane lamao himai datong. Salbrum brum nini langmao Jisu ni perengmung bai kerengjat datong. Amo se bela ikin important. Praise the Lord. Hallelujah. Tini neng sak sengai nadi neng soy Jisu no teda sinika siniako. Abo neng tini wansugi nadi. Jadi neng Jisu no siniako o kok salaimani mote ting nengke. Tini ni simi neng elambak ni kok no podidi salbrum brum no suridi te Jisu bai kok sadi. O Jisu ang nono sininani muchungo. O Jisu ang nono nainani muchungo. O Jisu neng ani bekhau fai kok sadi. O Jisu ang nono saimanani muchungo kaham ke. O Jisu neng ang mai kok sadi. O Jisu ang nini mekhang nainani muchungo. Neng bekhau wui ke jadi suri san ka ang ke. Kupui na Jisu neng mai kok sanai. Ani Kristen takuk tei bukurok tini ang okok no orono muthakna ni muchungo haipano norok no ang okok thaisa sai muthakna ni muchungo sini langmo problem abo kaham no so ani Kristen takuk bukuro ang soitto norok no kok sanai ang Jisu no maya sini sekang ani langmo besuk se problem tongmani besuk se jengjal tongmani but tabuk bo problem tabuk bo jengjal tongo haipano abo felai mung tamo ang norok no kisa sanani muchungo Jisu no maya sini sekang a problem rok ngangang ke bekhau santi krei khaksang ma tongthok ma mainya tai kuno bobishyot no nuhuya future nuhuya asa krei khaton ma krei omo haini siwan chokma phoyo je ang omo kemang da thiasak jora thangsinai ang kosto khamang da thangsinai ang ba kamung chumung krei kemang da thangsinai ang belai omo hai ke kostong kha a jorawo ang bui melanai ke ang melanai menya bui orgesta kacang masome ang kacang masome orgesta thang meta ani di kutung krei jacket krei bui tong thote ang tong thogai menya so belai kana dukhuna ngo okok na ang moito khlaina ke belai kana kha khamo a kha khamani ko kaisa abo ani bekhau tabu belai kana tuk khana ngo a jorawo jepro ang chrai class 8 puriwo apro ani babu thika gichini mai ti sanani pro ang lebar nai manleya so ang niji no mai bar balkha mai kisini belai kini hilikha ang je pro mai bar bal pro bangra belai kena saka tabu ponan bangra krak no a bangra balai tubu pro mai hasam kuchuk kapro bangra ani baik ani matongkha mai bar ni mai mai motha kogui ang oro klai apro belai kena makap khaje angas ang hai cerai rogle tini pori wi tongo borong ni tongthok tongo ma phabai kaham ka tongo ani langmale tamo nei apurkun kaisani asa krei khaton ma krei je ang omo hai engnai tawana di neng nani ke bu saimanai krei apru problem tongkhang ke sudu kaisa selama thiyani thika ka simi sa problem a jungjal bai problem bai kak sinai
amahai hini wansukma phayo haphano ang jepru 2017 Jisuno manka Jisuno sinika afuru ni siming kangka ane langma slaijak thangka problem phaifano jengjal phaifano haipano bakhao kaisa khatong matongo Jisu ang bai tongo Jisu ani loki wa tongo tawana di ni bosao richumni bagi bo tawana di ni sao kamung chumung ni bagi bo tawana di chamung ni bagi bo tawana di ni sao bobishot ni bagi bo nang tawana di ni sao neng ano poito khlaidi ani kokno neng khnawi tongdi tawana di bepak no salsa thik nai nei bo ano kaisa khaton marwo o Jisuni kokrok no khnawi tabuk jesik problem kotor jengjal phono phaidai phono abkha bailiya problem jengjal kotor phon phaidi obkhawa khaksang ma tongo tamni bagai ngake o sungsani borok ano hamya saya sapano ani uklogo kok hamya sapano ano nosto khlai tong phono but ang seman kha je kathang Subrai Jisu Kristo tongo bo ano hamjako bo ani logi wo tongo bo ani bukhani kokno saiman ani problem no bosio ani jengjal no bosio bini thani se samadhan tongo nei bukhawa khatung ma phai abonani Kriston taku bukro neng Jisu Kristo bai teidul jagai tongkhangke a phola nini thani phainai a phola nono bukha sabai glak a phola joto jora nono tawana di nisanai ta kridi nisanai aboni beganai Kriston taku bukrok ang tini norok no tam sana nai ngangke kebangma borok tabu botongo a Jisuno maindia korok sudo borok ni langmo problem jengjalo simbrok kelai tongo ba tini cheng poito khlainai borok cheng borok no sanani nango Jisuni thani phaidi hine abon bagian Kriston taku bukra ang tin norok na abon message kana muchungo neng Jisuno sini khang ke Jisuno neng salbrum brum surinai neng salbrum brum bobai kok sanai salbrum brum neng bini dagi matoi neng tonai bob frengma lama tei neng himnai tei neng Jisuno maindia ko poitio phaya ko amo hai borok no bo neng borok no bo Jisuni thani tubunani nangnai abono belai ken important chung Jisuno sinika ani sakang ke tai khoroksa borok no Jisuno sinirani nango ang Jisuno manik ani langmo khaksang no mankang ke ang tai khoroksa borok no bo share khaina nango bobo haino Jisuno nango Jisuni bisingti simisi bobo haino phiok jagai mano Jisuni bisingti simisi bobo haino bini langmo khaksang ma tongthok ma mano teke sa belai important ke bini bisingti simisi jeng mathang jagai mano abon begani Kriston takok tai bukro if you love Jesus neng Jisuno hamja khangang ke bini osam no khaiti Jisu osungsani joto borokno hamjago bo joto nono chukna hawatlang na muchungo joto nono Kaitor baksa tonani muchungo tabuk bini a khlai thaino tabuk chungsi ma khlai nai je Kaitorni kothoma kaham khnaya korokno jeng thangai borokno kok pinani nango munak mao pohor tubunani samung obo chinino praise the Lord hallelujah obidi ni bising tiang norno obono share kana muchungo faidi cheng Jisuno sini laiwanu tai faidi cheng bono sini wi alada borok no bo Jisuno ya pharlaiyona Kaitor nor jotona hamari khlai tongthong amen